Ju ju patturu turu, mui tomare ekkan hujir hobor pogodang guri dongor. Ejette majot 13 tarik, 4 maj 2026-ot nuo nuo collection ejer. Bekkani nami dami brandor collection peba siyot. Te jara jara Facebook-ot pre-order guriba, taratte special discount age. Te location olode 50 Estate, Biju Mela, Jorjoria, Notun Bazar, Amarpur Subdivision, Gomoti District. Okay? Tumi so hidikke dol dol joda age, bekkani premium, sa pant-un so hidikke dol dol pant. Iyeniyo mile collection so, mile collection-un hidikke dol dol. Bekkani premium, kintu discount-e pebade tumi sare. So, ibe miler gora gurinei dol age. Ibe pant-un. Igun olode morodor. Cartoon-un complete oyon, te ami ikkunu lamei dibong. Te aro jigun bagi agon, sigun cartoon-un olode banei banei complete guri garai. Te ami border book guribong, border book guri garai, te border-ot tuli dibong, tumi sei thago. Porter book gurinei accept gocche olode AZ Porter bolobo. Te lungi. Iyen olode ami jiyot thei se jagattun olode tuli dide ai de. Te parcel office-ot te nejei dibo. Te sittun olode aro ami receive guribong udi ai de. Payment उधर देगा, उधर receive जो करेगा ना, उधर दे देगा। Yes. Finally, lungi lungi ei. So. Ahona video guri do amare. Jokkon jong bai gotte. Te tumi do hobor po, jara jara parcel padan. Te parcel padane siguni olode hi hoi, parcel office-ot di dai olode tara ei train-anit gurinei olode tara padedonne de. Ek jagattun ek jagat edokke gurinei poja padei dina anana bojan hosto, je gore te hobor pai edokke hosto. Ama mujungedi je gariyan age, siyeno parcel aninei olode tara siyot stock dedon indi. Amiyo thik thik gurinei parcel ani ani olode stock di udi ai. Belok bonlok, har hidikke din jar do hobor no pangor, kintu tenga botti olode bek dukkani olode sojjo gurinei sola porede. Jibonan bajebatte sele hodo duk gora pore, hodo kisu gora pore, hono thik thigana nei. Ei trainan so tumi, icche jar se trainan olode hokke lungibogoi, pakka 3 din lagibo. Ja, uttur lamba jal oide. Khatarnak gurinei, ei edekke iyot gurinei padei dibonge ai de. Se dago. Udu jaro udine. Te ama pojani do bekkani packing guri garai wait gurilong, wait guri garai olode te Aadhaar card lage, siyen olode fill gora pore, ekkan form done siyen, te se siyen tarare didai olode sticker don. Jerelong ekku jebonge ai de, te ei guri guri ami. Ei picchedi ibe. O jadi ai.